Tuma kum 50 lai-a la hoih mahmahte za thei ding i man lungdam hang tun. La sa ding a kisam a sudaw siapi nga hi a, tuate a banbanin hong meiset nuam masa ing. A masa in ah Reverend Smith Ngul Za Thawng, a mai-ah pai hen la maw. Pulpit tung lamah hong kahtohsak leh sam pah ngei. Tuma kum 10 lai-a la siamte uh hi. Tuni-a la tawh kisai hong makaih hih senior minister la hong makaih ding siapa hi pah ei, Sia Smith hi in ah, lungdam hang in ah, tu-in ah Reverend Ngul Cin Thang. Amah pen Tualzang pan hong pai ngiat hi. Tua ciangin ah Reverend Doctor Simon Pau Khan En. Siapipa pen taklam pan hong kithawikhia hi. Reverend Khoi Lam Thang. Siapa Cingpikot khua pan hi ei. Reverend Cin Sian Pau. Siapa pen Thangsan Mualzang pan hi. Amau teng pen tuni-in ah Topa in ah tuma kum 50 lai, 45 lai-a i Zomi sung la minthang vangvangte tuni-a khangthak eite tungah amau zong a khum loh man kei leh a minthang lo ding uh hi. A khum lo kha bek uh hi a, tuni-in ah Topa in ah amau teng tuni-in ah hih Worship Through Music ni-in ah hong zang ahih manin ah a vekpi-in ah Topa thakin cidam semsem a thupha hong pia hen la, i zak tungtawn zong la hoih mahmah tungtawn tha ngah ding hi hang. A teel uh late hong gen dih vo le siate in bang peuhmah hong teelkhia nei vua maw. Ka lasak ding uh ka zon uh ciang Sia Ngul Cin le Sia Smith le Sia Khoi Thang hong kitawng uh hi. Bang hang hiam cih leh amau phuahsa la zong um, amau deihtuam la zong um. Tua hi ciangah i siapipa in ah dailu ci sem. Sia Smith bang khasia pian, Sia Ngul zong nuak dektak. Ahi hang ka vekpi uh a ka lungkim penpen uh pen tu laitaka nang um loh ciang kei hawm lua ing ci a. Tua la hi lo maw? Tua la hi lo. Tu laitaka tua la in ah nupi papite bang pawlkhat, nupite bang pawlkhat ciang nang um loh ciang kei nuam lua ing bang ci zen. Tua bang a sakhial uh in amau lungkim mahmah lel e. A khitui bang luang liang. Tua bang dan mah Sia Thang tawh ko ka neu lai uh. I siapate lasak Lungdamna Zawng a lian 3 a neu 16. Pasian a Tapa hong piakna la, tua mangngilh thei mahmah lo ka hih manun ah ka lawmte uh nuak phial ta leh, kitawng phial ta leh, bangbang hi leh Zawng a lian 3 a neu 16 bulphuh in sa ni. Mailam ciang kisamsam lai ding ahih ciang, tua ciang a dangte sa ni na na ci ung. Tua ahih manin ah ka kituhna kawm uh pan Zawng a lian 3, 16na maitai takin hong sa ding hi ung. Mipite i nunggual i panggual tampi takin a sa thei ding ahih manin ah PowerPoint pan hong kilak ding a, hong sakpih ziahziah uh a, ei lakah i zat loh hangin a Mangkang gamah lasa siamte an lasakte tha ngahte ding lel hi. Tha na ngah uh leh hong ding lel un, hong sakpih un cih tha phawksak nuam ing. Pasian hong itna kam tawh ka gen zo hiam? Hong itna a lianna ken ka thei zo hi. Hih Lai Siangtho sungah teltak hong gen hi. Johan a lian 3 a neu 16 sung. Pasian in a Tapa um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi. Hong it manin a Tapa hong pia zo hi. Oi, itna lianpi ken ka bah zo ta hi. Ka lo zawh nangin hih bangin bawl ning. Ka lo zawh nangin hih bangin bawl ning. Ama thu man nang ka lungsim zang ning. Ama thu mu nang ka mittang zang ning. Ama thu gen nang ka kam ken zang ning. Ama thu ngai nang ka bilte zang ning. Ama nasem nang khut le khe zang ning. Tua hi leh, tua hi leh, Topa mi ka suak ding a, ken ka bah itna lianpi a lo zo ka hi ding. Tua khit ciang, tua khit ciang, vantung innpi nuam sungah nuntak tawntungna ka ngah ding Topa tawh. Nuntak tawntungna a ngah nuam mite, Topa ading bang a bawl ding uh hiam? Lai Siangtho in hong gen khin zo hi. Kei in nuntak tawntung na ka ngah thei nangin, ka thei hi, ka thei hi, hih bang ka bawl ding hi. Ama thu man nang ka lungsim zang ning. Ama thu mu nang ka mittang zang ning. Ama thu gen nang ka kam ken zang ning. Ama thu ngai nang ka bilte zang ning. Ama nasem nang khut le khe zang ning. Tua hi leh, tua hi leh, Topa mi ka suak ding a, ken ka bat itna lianpi a lo zo ka hi ding. Tua khit ciang, tua khit ciang, vantung innpi nuam sungah nuntak tawntungna ka